Hin ke rangsang ni marete kicing song ang hai no hai ketar lifestyle video tubui faika norong ni bagoi ge tini ni lifestyle video ungka norong ni favorite singer bokok Bipasa Riang ni lifestyle video sung tini all lifestyle video ni bising ti saima layano bini kami boro te botabok tamok laitong bok kada kaje ko sung totally all video ni bising ti saima layano gendrok tomuno Bipasa Riang ni friend ngi tong ke all video kaisa like lairi inke sung faidi video na seng layano Hinke chung poila na bini real name tamo saima layano faidi hinke bini real name gengke Bipasa Riang te bini nickname gengke Bipasa na faidi hinke chung bini date of birth eba bobo puro asai aborong no ti saima layano ge bini date of birth gengke 04/04/1995 bo asayo te tabu bini present age ngoi tongmani hinkengke 25 plus angka faidi hinke chung bini village eba bini kamini bumugrok saima nano ge bini kami hingengke ambasa te botabo agortalawo tongoi tongo faidi hinke chung bini religion no tui saima nano ge bini religion hingengke Hindu te bini nationality hingke Indian faidi hinke chung bini height eba bini sogmani busuk saima layano bini height hingenge 5.2 inci te bini weight eba bini hiligmani hingenge 52 kg faidi hinke chung tabuk saima layano bobo school pori thangka bo class 12 porikha pulai class 12 bi school amunia gulo bo college porikha Agartala government medical college o porikha ge botabok tamok laitong chung sabima laine faidi hinke botabok doctor klaitongo hinke bini profession tamo chung saima laine faidi hinke bini profession gengke singer te bini hobbies tamo chung saima laino faidi bini hobbies gengke singing carom board te bini monthly income busuk chung saima layano faidi hinke bini monthly income gengke 75,000 plus eba 75,000 ni slaibo ko bangko faidi hinke chung tabogla saima laisiano bo kada kajega ko hinke bo tabuk phano kajega ko single na ko hinke norok Bipasa Riang na sadaka to please और वीडियो ना कैसा लाइक ला दे ते दलक भाई वीडियो ना शेयर कला दे गे नेक्स्ट वीडियो सावनी नाइने मो सुंदर आना कमेंट बॉक्स कमेंट कलाई सादी गे तिनिन बग आसना जतन ना बाय